aràrá ń bọ̀, ọmọdé rí i lójú ọmọdé, ẹgbẹ́ rẹ̀ ní ń bọ̀, ọ̀rẹ́ rẹ̀ ní ń bọ̀, yóò sì máa bá ṣeré. Ṣùgbọ́n aràrá kì í ṣe ọmọdé, aràrá ti dàgbà. Aràrá náà sì mọ̀ pé ọmọdé tó ń bọ̀ yìí, tí ń bá bá ṣeré, á dàbí ẹni pé mo le, mo jẹ́ òǹrorò. Aràrá yóò bá ọmọdé ṣeré, nígbà míì kó gbé mọ́ra, kó bá yọ̀, kó bá rẹ́rìn-ín. Ṣùgbọ́n aràrá mọ ibi tí eré òun gbọ́dọ̀ ti dúró pẹ̀lú ọmọdé. Ṣùgbọ́n ọmọdé ò mọ ibi tí eré tòun gbọ́dọ̀ ti dúró pẹ̀lú aràrá. Tó bá yá, ọmọdé ó fi ìlọ̀kulọ̀ lọ aràrá, eléyìí tí ara aràrá ò ní gbà. Ọmọdé ó rò pé ṣé bí ẹgbẹ́ mi náà ni, mo lè fọwọ́ fà á lójú, fà á nímú, mo lè bá ṣeré bí mo ti ń bá àwọn ẹgbẹ́ mi ṣeré, ṣé bí ẹgbẹ́ mi náà ni. Ṣùgbọ́n aràrá ó mọ̀ pé ohun gbogbo ló ní ìwọ̀ntúnwọ̀nsì. Tí aràrá tí ò bá wá pajúdà kó bọ́ ọmọdé wí, ọmọdé ò ní mọ̀ pé ẹni yìí kì í ṣe ẹgbẹ́ mi. Ni Yorùbá sọ wípé tí aràrá tí ò bá ṣe bí wèrè, ìyẹn ni pé tí ò bá pajúdà kó pahùndà, kó kẹhùn sọ̀rọ̀ láti bá ọmọdé wí, ọmọdé ò ní mọ̀ pé kì í ṣe ẹgbẹ́ òun.